Contame un poquito de la charla que hubo sobre pesca. Bueno, mira, dimos una charla en el comité de base sobre el tema de la pesca que participó, bueno, compañero de Zumba, Franco, participó el director de Dañara, Daniel Gilardoni, un compañero de Santa María Naval, La Puente y yo. Ahí se discutió bastante sobre el tema del pasado, presente y el futuro, sobre todo de lo que es la industria de la pesca en el país. Una industria de la pesca que básicamente ocupa a más de 8 millones de personas, porque no te olvides que la pesca no es solamente la gente que está embarcada o la gente que está navegando, sino que además hay cientos de trabajadores que trabajan en la carga de descarga del pescado y cientos de trabajadores, miles de trabajadores que trabajan en las plantas frigoríficas que producen el pescado, que son unas cuantas en el país. Y toda esa cantidad de gente que está trabajando y que vive esta industria, bueno, está en peligro en cierta forma, entre otras cosas por cómo se ha dado el proceso de la industria pesquera en el país. Hoy hay dificultades de todo tipo, dificultades porque la flota está vetusta, dificultades porque las pesquerías que se hacen tienen zafras cada vez más chicas, dificultades porque no se están encarando unas pesquerías diferentes, ni hay artes ni barcos como para pesquerías diferentes que se podrían hacer, dificultades porque porque los armadores en cierta forma en su momento, más que armadores pesqueros o gente que sea gente de mar, son capitalistas que en su momento vieron en la pesca un negocio, pero que no la pesca es un negocio pero también es un arte, y uno para hacer bien el negocio tiene que, aparte de ser capitalista, ser pescador, saber de pesca. Es el triunfo de todas las flotas que están en el mundo hoy, ¿no? La española, la japonesa, la coreana, la taiwanesa, toda gente que además de ser de tener dinero, son gente que siempre se dedicó a la pesca. Entonces todo eso genera un proceso que hace dificultosa hoy por hoy el desarrollo de la actividad, y en parte se discutió bastante no solo de los problemas que tiene la pesca, sino además de los problemas que tiene Uruguay con respecto a cómo encara el problema marino, o sea, el problema de lo que es el mar para el país. Uruguay ha estado tradicionalmente sin ver el mar, de espalda al mar. Sin embargo, el mar y los ríos en nuestro país son una fuente inagotable de recursos, una parte importante del PBI. Está la pesca, que es una parte importante del PBI. Está la industria turística, que básicamente se hace sobre los mares, sobre los arroyos y sobre los ríos. Está la generación de energía eléctrica, que se hace sobre los ríos. Y todo esto constituye realmente una parte importantísima de lo que es la acumulación de riqueza del Uruguay. Y lo más paradójico que todo esto que es así, se contrapone como la forma como hemos encarado el problema marítimo en la historia del país. También nosotros como Frente Amplio, ¿no? Por decir algo, no hay un ministerio de pesca, un ministerio de marítimo que haga confluir todas las políticas. Acá para cuando hay que desarrollar diferentes negociaciones hay que pasar por lo menos por 5 ministerios diferentes. Por ejemplo, lo que es la pesca, ese tema lo tiene el Ministerio de Ganadería. Otra parte muy importante lo tiene la regulación, lo tiene el Ministerio de Defensa. Otra parte la tiene el Ministerio de Transporte. Otra parte la tiene el Ministerio de Relaciones Exteriores. En fin, otra parte lo tiene la Administración Nacional de Puertos. Entonces, hay una dispersión de políticas que se van dando por cada uno de los ministerios, que no confluyen en una política general a veces, que obliga a negociaciones entre los ministerios, y que eso complica bastante el desarrollo no solo de la pesca, sino además de todo lo que tiene que ver con las cuestiones que tienen que ver con el mar y con los ríos. Y el desafío que el Uruguay tiene con respecto a eso en un futuro no muy lejano es realmente tremendo. Para decir algo a la gente que no sabe, si en Uruguay finalmente se concreta la aparición de petróleo en offshore, o sea, fuera de las costas, o sea, por plataformas, esto va a traer un desarrollo de algo para lo cual no estamos preparados, y donde todo eso se va a desarrollar en el ambiente marino. Y de todo esto conversamos mucho con los compañeros. Bueno, salió una charla bastante interesante, y
y bueno, que esperemos que en el futuro se pueda hacer otra que continúe y profundice en todos estos temas.